faly magnano mbola tsaratsika jiaby magnaraka ny HPC photographie zaho Geoffrey Nopera. He zaho maregny raha zegny anao, maregny signal zegny anao, terme zegny anao mety fa hehenao olo ambadimbadiky raha tiako volagny zegny. Niany moa tsika manambahiny olo maventy, olo manankajo, olo tegna olo joby. Monsieur ok, anao zegny nasainay manokana mihitsy zegny anao niany ty zay mahita publication nao maro agnatin'ny Facebook ato, maromaro question poseposenao amin'olo mba niany zegny mbô nanokana fotoagna mihitsy zegny zahay aty amin'ny HPC photographie andeha poser question am Jean-Luc. Question andeha poser ko aketo ndraiky tsy maro, aroa fô. Jean-Luc zay boka fa tsisy olo tsy mahay. Jean-Luc Poincaré, Jean-Luc animateur, Jean-Luc azonao Jean-Luc zegny partout quoi. De eto amizay zegny question apetrako aminao niany, anao ka tsy Jean-Luc. Azovy zegny anao ka tsy Jean-Luc. Ouais. Bon, voulons ça se marrer sur le voulons mais sur le ma vie ça voulons azuma voulons qu'on le mette na job busy ça foisi. Bon, merci. Azuma ça est-ce que ça c'est Jean-Luc? Est-ce que ça c'est Jean-Luc hein? Zamiti mana fantanana fo de karaza azy ty. Za donc mety papiantra za hitany est-ce que ça c'est Jean-Luc araiky hena ro misy papiantra. Papiantra zay? Papiantra za ya. Mety mapetra tam CG. Fa oui, fa amin'ny fotoagna za papiantra io fo zegny. Piantra nakazy fa mahay isaka vendredi ariva zay magnano sortif. Raha karaha zay zegny zegny anao ka tsy Jean-Luc zegny anao bakatsa mety papiantra. Ataova tsy le raiky zany roza ajo. Ok, zegny izy ka tsy Jean-Luc zegny izy lasa papiantra. Donc zegny amina vie à part ny ma Jean-Luc zegny izy ka tsy Jean-Luc zegny izy lasa papiantra. Bon, question faharoa amizay. Ino zegny mahaza non tsy question satroka satria i raha ty ya de anao ke zegny amin'ny ranontany saiko maro be te igny maromaro zegny le carrière ahaizan'olo anao. Ya manambady koa mbola carrière jiaby. Ya donc zegny ino zegny aminao manokana ino zegny maha Jean-Luc. Ah ouais. Sarotro fanontaniagna anao. Zegny tsy sarotro, satria arakaraka par rapport ny raha nazavaiko takegny baka. Jean-Luc à gauche, Jean-Luc point à droite, Jean-Luc en haut, Jean-Luc en bas. Jean-Luc zegny on entend par Jean-Luc partout zegny azonao. Donc anao ka zegny aminanao manokana zegny ino zegny maha Jean-Luc satria Jean-Luc zegny personnage fandinihako izy io. Magnano karaha zay. Za mahita hoe voalohany sarotro fanontaniagna zay satria mpasarotro ndraiky zegny olo zegny mahita antena hoe karakory zegny antena tegna marigny aminazy. De du coup ndraiky zegny araka fizavako izy fôtony za koa mitalatra za mizaha hoe azovy moa olo io za mizaha za zegny. De za mahita fa hoe zalahy donc mety olo agnatin'ny communication, olo resaka fifandraisana. Zay viany hoe manjary hoe karaha mba tsy malaza fa mba haihain'olo hoe koa zegny antena jo zegny rebaka maty niany mba maromazy pandevigny. Non araka karaha zay. Du coup vola hoe Jean-Luc zegny en fait fifandraisana mahay mifandray amin'olo araka fizavako izy mahay mifandray amin'olo mahay mikoragna amin'olo de agnivon'ny fiarahamonigny zegny atsika samby amin'ny rôle tsika na rôle zegny nareo mikapoaka nareo io de igny koa ataoko igny zegny kapoakanay zegny mahay mikoragna amin'olo mahay mifandray amin'olo zegny ngamba ataoko hoe mahadika hoe Jean-Luc amin'ny ankapobeny mety diso zegny fa anareo zegny any am'za igny tegna mahay hoe azo mazaraka fizavako izy. Ok, bon, zegny tafatafa natao tam Jean-Luc niany, zegny koa ny question, zegny question niany, zegny question apetrako niany, donc ino zegny afatrafotranao Jean-Luc amin'olo mpizaha mpagnaraka page ty ndraiky olo mizaha vidéo. Niavatra satria nono nampikoragna eto zegny tsy hitako ny maharatsy satria hitako problème ny opéra karaha za koa problème ny en fait zay zegny dia tsy mavita magnano wera raha ny tompony. De duka ty volagna amitsika fa hoe izy koa tsika ya mandalova baba. Da ty volagna ya mandalova. Ya mety fo igny. Ya matsara izy fo zegny. Ya ty koa viagna zegny en fait
resaka niafitra anakale fokatsika jiaby zegny any mizaha izy koa volanko mbala amin'ny domaine resaka sary bon izy koa boka sary tafiditra resaka vidéo dia amina magnaty zalahy ataka poaka tsara be ko karaha zegny fa izy koa ndraiky agnano interview aza mandeha aminazy loha manjary maty zay satria question petrika ngia maro grave maro tsara ro tamana aminazy je rigole fa zay tegna hoe magnano message antsika jiaby zegny pagnaraka roa tamin'ny opère de pagnaraka zay point kare koa signy raha jiaby zegny nataony agny de afatra nakahely fo amin'ny tena hehen'olo igny izy koa labo c'est tenaro ankoenkoegny agny mampiaraka magnangy ankoegny volanko zegny mba zaro tognonareo e Jean-Luc igny fa tsy ezao io fa tsy zegny fa ataovy fa tsy fangahe fa tsy koa fanolo ankoenkoegny agny raha karaha zegny voilà merci opère. Ok, bon eto ampamaragnana moa zegny am'fanda amin'ny petite vidéo hely ty eto ampamaragnana zegny isoragna ny mpagnaraka jiaby ny page miangavandry abonné zegny le mbola tsy ny abonné partager ny vidéontsika mba ho hitan'le namagna maromaro akagny de zay sy zegny malôha ny masaka azonareo sandroany de veloma de mandrapitafa koa.